e whafte atu le tuai lo whamaoni, lo lelei, ma lo alofa matalasi. A mateina fo le nei tau sanga le tuai lo teita inga ia e mātou, lo mātou whainga malanga wā mata. A mātou tū ma tepa le tuai le, ma tau tio lo alofa ma lo wanga le ngata o le tau sanga mawai atu. A waso malo lo na mātou whainga iai. A mateina fo le nei tau sanga le manuia. Mātou te vi ia la valo swafa lo mātou tu e vi ia oe whapleina oe le vi inga e whawawau. Whaptai me uma, whaptai au whamnianga, e le tino i le nganga. Whaptai manuia, whaptai meo e whaia mo i mātou o lau whanau. Vi ia lo swafa e whawawau. Awa e le mwhaia mātou upo na whamtala le tu le maua lunga o lo le lei ma lo alofa. Vi ia oe e whawawau te maa. Mātou, o mai fol ne fiafi le tua e whaia mwhatau ina le mātou au nanga ia te oe. E mātou te le i o atu fol whanua ma le suoto sina ma Upega. E mo lava no mātou a whiatu ia te oe le tua e walawina oe te whatasi mai ale lo nganga. Lo nganga ina iangi mai e pe o le matangi e whaasafu atu le whanua. Whaasusuina ai le tua o le whatu. O loto manganga, o le ele le tua e tāpena masuoto sinaina, loto mfinangalo o lau whanau. Mai mātou uma o le a mātou whalongolongo la upu. Fatasi mai e whau i mea uma amateina e lo nganga. Whai wina lava ia te oe mea uma. Fo i mai le whatau waa ia i mātou ni au auna i whatau waa. Ai e tui nātu pe ia te oe, o le vi inga o le whamanu, ma le whane tanga. Tui nātu o tangata le nei po, sangi mai fo'i o nai o tangata mai se lava le tua o paanga le nei Paul Klame. La mataina le mātou Paul Klame po le mātou mafutanga le nei te usanga. Te talo mtui nātu i atu e se e whamanuia i lātou. E ala i le lātou whalongolongo, mai se fo le lātou sa ili i atu oe. Fi einu ma le fia ai i atu e au fionga pa ia. Vela upu le nei po se whamanianga lea. Mo i mātou uma, mai se lava le mamalu o si o mātou tunu. Uso matua whawhine i ate oi ke riso, le a mātou mafuta. Au i maua au auna, au le whalongolongo o lau whanau. Whamanuia le mātou ngā luenga le leipo. Iei ulava me uma, i e tu maupe i ate oi le vi inga o le whamanu, ma le whani tanga nei os uma. E o tu lava le whavavau, whavavau. Amene, mamene. Ia, me fo nei teimi, lei fo ia no maulunga no matango fi e fata lofa tua ile la silasi o si o tatu no pele Samoa i ona tulanga falupe tulanga maulunga amata mai lo fo i maunga tele se pa ia maunga iti fata lofa tua ile la silasi o si o tatu no pele Samoa ia e fata lofa fa tua tu fo i au na ia le tua i sunga fa fengainga mo la tu fo tua i so sto vine. Ia olo mwhai fōna mafuta mai le fiafil tātou Paul Klame nei, e le ngata fōi lea. Ia o tupu mai e fōi o si o tātou tunu. Ta mama tina uso mtua whawhine ia ke riso. Ia le ngata fōi lea. Ia o le autalabau ma nai a tātou whanau. E o atu iai le wha tā lofa le nei e fiafi al tātou Paul Klame nei. O le tutu le Upega ile Loloto. Ia ma lo le soifua maua ma le langi mama. Le fo'ua te tai mai e le tuolo tātou soifua. Ia ma uola nei ma le usao ona nei, a meise fo'i a le soifua maua ma le langi maina, e le pa ia ma le mamalo si o tātou tunu. Ia le fo'a amateina tātou ngā luenga e nei tausanga. Tātou sanga i fo'i le manuia o le atua, e ala le tātou Paul Klame masani, o le tutu le Upega ile Loloto. Ia o te tonu sa maua ia ni aso malo lo, e whapena fōi ma ua male ona nei. Ia, mo fōi nai, taimi e malolo ai ainga, tā whaonga. Ia, wo o fōi le taimi, ia, o tau ai ona toi sulu le Upega, whai of tau o le tala le lei. Ia, ma mata fōi ngā ruenga e pe ona masani ai. O lea e whatalofa atu ai, ma le nganga whaaloalo i so se tasi lava. O ma futa mai le nei fiafia. Meise fōi nisi o iei tono mauta ngase. O tono whalpui o nisi o ngā lulue, ma whaafonga mai le nei fiafi, whamria le tu e atu tau lau whai ngā luenga. Le ngata fōi lea iei nisi o whaafonga mai e tunu ese o le nei ke lope o lo tātou nonofo, ma uma wai whatalofa atu i atu. Oe po whelava le tunu,
o lo e au mawai. Ia alofa le tua pa i atu lona nganga e wha manui atu ia toe ala le tātou mawhatanga le nei fiafi vi ia le li. Ia le ngata foi lea, ia foi nisi o asia si mai tonu au ki le nei, ia ono ni konfrenesi, o ni whonutanga, o mawhatanga a inga e kālesia, ia mese foi o wha lave e pe ono masa ni ele neso i fuanga, whata alofa wha apto ia atu. Oe, e stemi foi e toi foi e tuai i atunuu, o a inga ia ma meo no nofo ai alofa le tua, taita i atu lo to so i fua e le manuia o le tua. E fata alofa i se tasi o se teimi mo le nei, ta whafonga mai ai i le nei Paul Kalame o le tutu o le Upega ile Loloto. Ia whai o ele ai whau lau whafonga o se teimi mo le nei, whapitoa lava le fata alofa atu ia to e le nei po, ia talo sia i tato mafuta se ia umalava le nei teimi whatangaina le tato Paul Kalame, ia maua fo i se mea taua, ma se mea ngā awa, ia se tau so fo i mole nei tau sanga le tātou savalinga wha le nganga o le a tātou halo atu iai. Ia e whata alofa wha apitoa fo i le sunga ia sauri nei fiafi ma to e mafuta fo i mole wauna ia whata alofa atu sau wha mnia le tua ia toe masio wa inga. Ia le ngata fo i lea ia mafuta i nei fiafi mole wauna le tua o le sunga ia maapsanga paila. Ia e mai le kale sia le Harbour Praise Pentecoso i manureua. Ia e le fiafi ma le whalo lava whatalo whatu lau sunga ma psanga ma loro so i fuma ma le langi ma. Langi ma tafi lau sunga tai le ngata fo i leo le sunga ia sau le nea fiafi. Leo tato lupe sa anga le nea fiafi le alofa ma le anga le leo le tua. Whatalofa ua lofa atu lau sunga tamata tai. Talofa sa mola tunu pele. Mai lava e mata whanua sa yo isi ua whanua. Le nganga i tumu i whaaloalo, le nganga i tumu le loto maa walalo whatalofa atu, au alofa atu. Whia lava vaenga le koelope olo e au mawai ma esa ili malo ai. Whatalofa atu ia te oi le suafa manu malo Yesu le Nazareta. Ia whamanuia le tua le nea fiafi. I lau whaalongolongo. I lona whetala i mai. Ia whaamawalunga alo na vi inga i mea umata tau te whaia. A ngā tia le whatawa. Amen. Ngā tumu te whaaloalo. Ya. Sunga foi a mamsanga ia te loa o le a ma se lua tu lava e le nei foi o nanga se vang na fo ua tu ngia le foi nei ia na usau foi le na o foi tato maftanga se a no le foi le ia tu mai ai le tau foi ia o le fafenga nei o se tasi fo la se ma tu maftanga e au kila nei ia e ngā lue ma ia telefoni meta o mo ai nei maftanga mamsanga. Praise the Lord. Moli fa maoni. Ia ai ia le tua Amen. nei fiafi ia te losa mau ele malo le tunu ia ni whainga malo longa manuia manai ainga o le matango fio le tau nei ia tatu o kilani ia te le lopo a mai ia le tau foi e le no whang foi ia po le tunu o lo e au mawai pe a foi whafonga mai e seisia tunu e se atu nei i New Zealand ia misi lava nei o kilani mamsanga se le maa nei o le tau wa tola vale lua ia so te lo le ai lava la ta to ve vela foi ia a te lo ele mfaina le taitain fa tu sai ne ve vela le ai ta ua mai Australia le ngata foi le ia o Samoa ia ai fa tai o le lava mau ta to le vela ia lo mau foi le malu a wa lava foi ta fonga ma nei vai tau a mamsang Moli fa maoni la sunga pasta poni via le tua ma tango fiele tau nei vai tau ta to te yai pa lava lon fa no noanga o sa no sa ile ni ia io ile ni al neva yaso ia ata tonu io le ama wole ia fa le nganga le ne fiaf ta fa so fo ia nana wa o e fo e ia Upega e fo ia ofe u mia ia masangi o mo paro inga hala sunga mamsa ia sa aile ainga le ia le vale fo fa fonga le tu na se faiva le ai toma fa malulu atu ia o tele na te ofe Peter ia o se ato la nga ofe Peter ia ato no e so e sa no mai lai sa o tele ia te tala lo ofe Peter o sta ia Yesu amen la sol ne o la foi o foi te tata ia le fo na ti o te feo ai te le titi a viele tua o le fiafi ile malu le sio tatu tu no e mesi la volta tatu maftanga o le tatu mata upu o le tatu tala noa le fiafi o le loto fa mangalo amen forgiveness heart
Ia mau te loa o se mata upu e ese le tāua tele e tu tonu o le afionga pa ia le atua. Amen. O le loloto, o le tāua. O e linga te lea o le matango fie o le nei mata upu. E winga i le loto whamangalo. Very powerful teaching. Forgiveness. Amen. Pe ona iei tu tonu o le afionga pa ia le atua. Ia le tāua o le upu le nei, o le loto whamangalo. Amen. O le atatu tala noa ai la, o te tonu o le ale mai, al vaso le nei le tātou por klame, le tātou mta upu le nei o le loto whamangalo. A ielu te tununga o le mana mia nisi vai aso pe tasi pe lua, e whamahe ale le iai, ma au ili le leili tāua o te leo le nei o onga, e winga i le loto whamangano. Ina ia mauai se tātou mea ngā. Mauai se mea tāua i le ngata o outou, o oe. Ia e whapena fo i maa ua, o lo ngā lulu atu, e le nei fiafia, mai se le tātou pol klame. O le loto whamangalo usum tu whawhine. E mawhai ona tātou amata i se amatanga e whapea. O le ki, ala usunga mapsanga. It's a key. E mataulia la usum tu whawhine. O le ki. Pa wala me whai le ki o le tatala. Ma le loka. That's the only purpose of a key. Is to lock and to unlock. Amen. E tatala ai, ai loka i fo i se mea. Amen. O le loto whamangalo la. Po le upu le whamangalo. O le atato mua tato wama ai ai lona whaungaina le nei. O le ki. A o le fisili le nei fiafi. O le ki la i le a. A key for what? O le ki mo le a. Tolu ni mea tāua le atato a matai as an introduction. I'm going to give you 3 elements of how we are going to use this key, not only to unlock, but to lock. Amen. O le memo mua usoma tu whawhine, e le upule nei o le whamangalo, o le ki, e toi tatala ai le loka, e whaasa o loto i nai lo uso, mai i lo whaafale pui puina. Amen. It is to unlock and set free your brother. Amen. That you have been bound or locked him in your environment. O le memo mua na, o lona winga la. A whai ai ma whai o na whaongare ki lea ua te tala ai lo uso. Sa loka pe sa e whawhale pui puina. O na maua leo le mea e tau o le amamsanga. O le new relationship. Amen. Po ua toi renew the relationship. Sa leanga. Amen. Sa yeile feita ngai. Amen. Sa yeile ino ino. There was a spirit of bitterness, unforgiveness, Amen. resentment. You were locked. Sa loka le lua mafutanga marisi tangata. Amen. Ai ona la le ua e whaunga ina le ki le awa mai e le tua ia toe. O le mea lao le atupu. E te tala ai la le mea lea. Amen. O le ae whaasa o loto ai lo uso sa whale pui pui lo usio sia manga. Amen. Renew your relationship with your brother or with your sister. The second element, o le melo na lua, o le loto wha mangalo, e toe te talaina ai le loka o le wha mangalonga ma wha manuianga a le atua i a te oe. Amen. It is to unlock the forgiveness and the blessings of God upon you. Amen. Ia te oe mau.
awa a fai ta te le whaamanga loa stangata. O nai loka lea. Wa e nofua o e mato e loka le whaamanga longa le tua i a te oe. Amene. A loka la whaamanianga le tua i a te oe. Wa loka fo i ma whaamanianga. Aisea. Tātou te o atu le whaitau ngol tusi le Mateo sfulma le tasi e le ngata fo leo le Mateo e lima le a uili ili ai a whamai. A whai fo i tau te le whaamanga lui nātu ia i lātou. E le whaamanga lui na fo i outou. E lo outou tamā o le langi. Amene. You see, it's a key. O le taimi e te itai ma e ino ma e le whaamanga loa le stangata. Amene. O na ua loka e o e manuia o le atua. Ai le ngata i lea. A whai e le whaamanga loa le tangata i e lis tangata. For an example o songo mapsa. A o le whaamanga loina oe. O le whaamanga loina o le atua. Amen. O lona winga. O le se whaamanga longa moa. There was no forgiveness of God. I locked it. Wo poloka ina le whaamanga loa le atua i a tau. Loinga a whaia o ngsala awalu le tua. O tuatu le tua, please, God, forgive me. A lai vai mai le tua o te leo whaamanga loa oe. O te whiu a lai whai le tua. Nā lai whai mai yoane, momoli yoane, mtau momuolo, isi whai upuina, mtau momo whaia. Whawe whea, ona e whai mai e te alofa i le tua, a e te ita i lo uso. Amen. Na mai o le pepelo lea. It is a lie. If you say that you love your brother, you love God, but you hate your brother. But mai leo le tua. La me le tatia ai. Ia le taulanga. I lunga o le whatawhai taulanga. Momori ane wha pe lusu. Yeah. A e alu. E wha le lei malousu. Amen. Ringa loka i me o maia. Loka le wha maanga longa le tua. Apo loka la wha amnianga le tua. Wa po loka fo ila whaamunianga mo e. A po loka le whaamanga longa le tua i ate oe ma. Wa po loka whaamunianga le tua o le tua ise mea. It means that you not only are going to lose the blessings from God, but also you are going to lose your salvation. Because ale whaamanga loe le tua le tangata. Alona winga. We have no hope. Nanga ule whaamanga loe tātua le tua, but it is very simple. Aisea. A whai ole ale whaamanga loe le tua teita. Alona winga lai ta te leo whaamanga loa lis tangata. Doesn't really matter how many people. One is enough. Kasil tangata e te leo whaamanga loina. Wa po loka o mai le whaamanga longa le tua. Amen. Mana whaamunianga i a te oe. O le melo na tolu. O le kīlea. E toe tatala ai le loka o lou lava sa o lotonga a toa. Sa maasani ai. O le me mua la. E renew ai le relationship ala so mapsanga. O le melo na lua. New blessings will just come upon you. New blessings will shower upon you. New blessings. O le melo na tolu. New heart. E te toe mawai se loto fou. Aisea. E le se tangata e sili ona polonga. Nailo oe lea e te leo whaamangalo e le se tangata. Wai le upo lai fia le se tangata. A oe. O oe lea e matua i mawhatia lapa. Sei tia. Amo lau a venga. E aluma. Carry ma festoso. Ai le tangata lea i low environment. Tangata lea te ino maita iai. Wa le iso sa olotonga. Ato atoa e peo na masani ai. But the moment you release forgiveness to your brother or to your sister, it is the moment, o le taimi, wa toe restore ai lo freedom. Ato atoa, your complete freedom is going to be restored. La lingol menga. You're going to have a new heart. La moa se loto fou. Loto fia. Loto sa loto. New heart e toe a matai le lua maftanga mani tangata. La fai atu ia na ia a ui e tolu le mapsanga ona fai melo sau nanga ia pe fai tau mo vol tatu sina le ma rekof
sutasi fa pe lusu ma le 5 ma lusu ma le 9 ya matal ta po klame ai ole e tolu au ole letter V o oele ai lalo le si wa le V le letter V o le memo mua lava e te tau ona fai e le tangata. E te tau ona wha ngalo atu o ia i le isi tangata. Wha ngalo e au mapusanga le lunga i le pito le vi, lunga le pito i lunga. E wha ngalo e au mapusanga, lona winga, wa alu le au pito i lunga mapusanga. A le alu le au le pito i lunga e wha ngalo le tangata le ti e mai i le vai o le vi i le pito i lunga. E le mo fai ona sau i le vi mai lunga po le atua le ti e mai le si pito le vi lunga. E le mo fai ona sau i a te au le manui o le atua po le wha longa a le atua. A ho'ola o le arrow lona toru la zonga mapsanga. A ho'ola ina wha ngalo i te italisi tangata to e wha ngalo e le atua i hao. Amen. O le meo tupu, e ei la le au lona tolu, o le au la le na, e lua na pito, it's a two-way arrow. O le au e alu lunga, ma le au e sau la loloinga, o le a maua, le mafutanga, mafana, ma le whela tai a le tangata le ai wha loto wha mangalo, ma le atua. Lo inga tasi le arrow i uta wha mangalo le tangata, tasi le arrow i wha mangalo te ite le atua, ili taimi te wha mangalo le tangata le sa ino iai. A saula le manuia le arrow lea le atua ia te ita. O na wha pepe lo leo le arrow lea, o le arrow lon tolu lea luo ngai tu mai. Lo inga, it's a two-way relationship. It's a eluatu te ita. Ai saule atua, lo inga, ua maua te ita se mafutanga, mātango fie ma le atua. Ina ua ta wha ngalo atu, i se tangata, sa ta ino iai. No so mapsa, me sa usau no ia na faitau mai le ta mareko sumo tasi. Matango fie le mta upu tamali ne fiafi. O se mata upu e sili ona ta ua i le olanga fa ke usiano. Pe fo i ona tala e au afa o le tama. Ai mana ia fo i ia mea e tōru wa uma ona fa atatia e lausa i li linga. E ala li pol kalame ni ne fiafi. New relationship. Renew your relationship. New blessings. Shower with new blessings. Mali new heart. O se tala foi lea Pastor Poni e pia tatai e le mafau ma le loto. A fai e se isi se mea tu ngā ia ta ita o le fai fe au i lota ainga. Ai me se a le whanau. Pe se me tupu i lota ainga. O le a se te le, po le a se vave, e mawhai e ona o ta wha ngalo. Ai me se a tu langa i whanau. Po le vave. Po le a se vave. You know e mo i lava i o tātou tau ainga. Ai atu tupu mea na ia tātou whanau. Pe se mea tupu na ia tātou whanau. O le a se vave i le bafau fau po le loto o le whaife au. Nā te wha ngalo ai le tangata. Tātou wawa ai nei i le telo me tupu i le lalolangi. I pau ia o lesi mea whainga tā i o na avi e se wha mangalonga. Tūlanga o mea matu ia. Mea matu ia o le ola. A tātou wawa ai fo i le tū ma le anga whasa moa. Wa lava le i fonga i whai pia o i nai maa ngalo ai se tangata. Le i fonga. Le i fonga fo i lea. A o se mea e sili o na matu ia. Se mea pe ua maliu se isi se mea whapena. Ai o le mana ia i o le mata upu. Mana ia tele li nea fiafi. Whamanuia mea le loto. Whamatana whamanuia mea le loto. E ngai te tau ono o tātou maua le loto whamangalo. Le la whai tau atu tau whai upu. Pe o na e sau no. Tau pue, ma reko suta si anon whai pue lua lima ma lua ono whamal mole sa. A o tau tutu ma te talo. Ai se mea tō te tinga ai se tasi. Ia o tau whamangalo ina.
ina ia whaamangaloina foi e lo o tau tamau ina langi, a o tau anga sala. A whai foi to te le whaamangaloina, e le whaamangaloina e lo o tau tamau ina langi, a o tau anga sala. Pia le tua, pastor. Mele. Te lo le teimi na tuu ai e le tua e lo loto, e te tauna tala noa le mta upulea, pastor. O whalongolongo le fono, e se tātou ka peneta i Samoa i le asona, whai e whatu e senga, whatu e se lesi. That was a beautiful sight. Amen. It's good to hear, you know, the MP say, whai pule, whatu e se lesi, whatu e se lesi. No whapele lo mawa whau, se e se le maa nei a le te whalongo ato, whatu ese mai tangata i te ia malo a miso tangata i lunga ka peneta tangata mauru lunga a ei malisi fisili na sauro loto a moni nei whatu ese wa whalongo whamangalo atu ia atu oe upulea ia wa whamangalo atu ia atu oe e pia palasi mai se mea ma mawhai lo loto tala noa le mata upulea mosi o tatu o tunu. Hallelujah. Glory, hallelujah. Pe moni le tautala o le tangata i le whamangalo. Ai po moni mai le loto. Amen. Lofa yatu, wa o whamangalo yatu ai. I forgive you. Is that from the heart? Or is that just a saying for the sake of people that are watching and for le tangata lo mai mo. Longo le lei i le whalong. E se le tā ua. A o le maula le ala zongo mapsa. O mata i le fono le naso. Ai mai e le tu le maulea. O le maulea. Te lo le ima se fai pule si o tato malo. E le alu le lotu, e le alu se lotu. Tato uma. E o le lotu. A tato tal no le mene o le lotu whamangalo tato i o le lotu. O moni lu tato whamangalo. La vea ai ta ua, la vea ai tangata uma lava o le lotu. I'm talking about church goers, those who are attending churches. Aisa, whalong fo leo sunga mamsangai. La tabai vai a fo i di vainga se lima, le maule na i whita wina. Amen. O le memo mua, o lo iei tu tonu le maulea. O le tangata ta pua i lea e sa uno iei Yesu. Whai mai a o tau tu matatalo. Ele o whai Yesu i ni tangata whapau. O le whai tangata e tali tonu i le tua. Amen. Nai whai ona so, tangata wa o awina, luringa o tangata, whai awa ili to sulu, leo le kare sia lea Yesu. Amen. A leo te tala no atu, ia tātou te o le lotu. Tu ia le tangata e le aru se lotu. A tātou ia e to a anga te le o le lotu. Sa mele me mua, a o tau tutu matatalo, o lo sao noa Yesu, ia te au, leo te aru le lotu, leo te whaiwhi au, lau sunga mamsanga. Amen. Tato uma ia o le lotu. Whalongo lai le melo na lua. O le melo na lua. O le whawhi tauli o le tangata ta puai. O le ala whawhi tauli. Whamai upu ngai so ai. Ai se mea tau te tinga ai i se tasi. Lango tō tele o tangata e o le lotu. E tutu ma ta puai. I lalo ifo le pule laa po le whatawhai taulanga e tasi. A lai matua ino ale silis. A lai matua le whamangalo ale silis. Amen. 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 Amen asa. Amen. Te lo fa tu la ya Samoa. Fe pe an fa pe ni scan fo ie pe a. I scan e ta tu o tu tono lotu a. Ko vede le mo fe a. A ole na. Te lo. O le fa vita uri le. This is a hidden problem. Mo le bitterness. O le lotoita. I tu tonu o loto o tangata lo lotu. Amen. A ele o a fai foi tele uite list tangata la ta po e mai lisi pito to forsa. Ia po se si la ka po i si uso la ta po i lisi e ka lesia. Fa mai a o to tu mo talo la va fitau la melo na lua o le fa fitau o le tangata ta po ai. O le loto tinga i le tasi. O le loto tinga me ko le resentment loto mataua, loto tinga. O le loto tinga matua matau tia.
te ita, te ti ngā, matu rima mo le ita alo songa mapsang. Yeah. E ma whaina liu ino le meo le ita. Amen. Resentment can become hatred. Ino. Amen. O le melo na tolu la na i tu tonu wale whai upu lea. O le mea e te tau o na whaia e le tangata tā puai. Lea e iei le whawhi tau li lea. O lea. O upu anga so mai whamai ia o tau wha ma ngalo ina. Wha ma ngalo atu. Amen. Amen. Melo na tolu na. Lea melo na wha. Na what define mai ngau wha ma lama mai na Yesu. Le mea e te tau na maua le tangata na te whaia le mea leo le wha mangalo lesi. O le melo na wha, o le unga le lei o le tangata tā puai ai loto wha mangalo. Ma kauria, o le tangata tā puai ale tau tal no ai. O au, tangata tā puai. O le unga le lei o le tangata tā puai ai o na maua le ki le ana tātou amata mai o le loto wha mangalo. Ana e sawe ina, wha mai ina ia wha mangalo ina e lo o tauta ma o ile langi a o tau ngasala. Amen. So that your Father in heaven will forgive your sins. Amen. And my sins. Amen. Malemelo na limala o le unga leanga o le tangata e le loto wha mangalo. Aisa, wha maili wha unga le wha upu a whai foila e te tūma, e te talo ma, e vivi ma, e tā pua i le tua, ai te le loto wha ma ngalo. Amen. Wha mai, e le wha ma ngalo ina, e lo o tauta ma o i le langi o awanga sala. Amen. Ma awanga sala. Sorry, it's not our word. E le o se upua ma ua ma le whiwhiau. O le upua le tua. O le upua Yesu. Lord. It's very, very clear. Amen. Simple. Pengo fia le meo lo au mai e Yesu le au onga e winga le tau o tele o le nei mea o le loto whaamanga lo sunga mapsanga. It's very powerful. Very powerful word. Very powerful word. O le whai tau mai la whaamol mole e le mātau e ono a o lona whai upos fulu ma le whaamol mole. Mātau e ono. Whai upos fulu ma le wha. Praise the Lord. A wā a whai to te whaamangaloina atu tangata i a la tōua ngasala. E whaamangaloina fo i e lo o tauta mao i le langi. Ai a whai to te le whaamangaloina atu tangata i a la tōua ngasala. E le whaamangaloina fo i e lo o tauta ma a o tōua ngasala. That's a confirmation of what I just read. Nai toi au mai e fo i le tusi leo lo o mei Yesu le te talo i ono so. Le tahua tele o le loto wha mangalo. Amen. Ai se o whaita wina la le mata upu lima mapsanga lo na whai upu e lusu man wha. E se fo le mana ia o le leo. O le na fo i whai upu. O lo whai whai upu e lusu man wha. Pe a whai fo i e te avatu lau taulanga whai upu lusu man tolu. I le whata whai taulanga. Ona e mana tua i lea ua i lo uso se mea e ti ngā ai o ia ia te oe, whalo. Amen. Tangata lotu. Tangata e alu, avel tau langa. Amen. Whamaila le whaipo lusu man wha. I nā tu uia i lea mea o lau tau langa, i lumo le whata whai tau langa. Ai alu oe ia mua i wha le lei i lo uso, i le e sawai, ma avatu lau tau langa. Just place your sacrifice by the altar and go and make up, reconcile, make it up with your brother. And then come back and pick up your offering or your sacrifice. And it will smell good before God. Ole amanongi le lei matalia le atua lau tapua inga malau taulanga. Pe a whai ua mamalo loto iso o se tangata i sisi. O e ita ma e ino iai. Ma e le wha sa o loto ina. Lau songa mapsang. Via leli. O le la ta hatu le tusi Mateo sfulmal valu mapsanga tu na atu le te whaitaua maia. Mateo sfulmal valu
o lo i se tala ese le matangofie ma usanga sumal balu lo fe bolu sumal tasi o to sumal lima o fata oto e fata tau ile tangata ole auna na fa manga loina lona matai te pe tau mai fa mon o na aluane ai leo pe teri ya te ia fa pe ane le ali ie e anga mai fa afia e alo uso ya te ma o fa mangalo ya te ia se ia atu fitu ea o fetale yatu Yesu ya te ia o te lefa yatu ya te ia ya te oe se ia atu fitu a ia fitu nga fulu ni fitu o le mea le atu saile malo le langi ma le tasi tupu o le manatu e fa masino i mea o iana au auna wa amata ia ona fa masino ona au mai ile ya te ia o le tasi wa iaia na taleni e se fulu wafe o le maua e ia ni mea e tau iai ona fa yatu leo lona alii ia fata wina o ia malana va maana fa nau a toa maana mea uma ina ia tau iai mai ona fa pa uai leo le au ona waifo ya te ia wa fa pe mai leli ie ia e fa pale mai ya te au o te tau ia tuai au mea uma ya lela faita wina le sibanga asang ya ona muti vale ai le o le lofa o le li o le auna ua watu o ia Saoloto mai tau mai upu ia uso matua whawhine mai tau mai upu ia le o whaita wina e whataua le whai upu lea ma le tātu amatanga le na tātu amatai i le tāua o lo tatala atu ma wha Saoloto le isi tangata e wha mai upu ia ona muti vale ai lea o lea lofa o lea li o lea au auna ua watu pamale wha Britania and then he released him to his freedom Saoloto o ia ina ia Saoloto ma wha ma ngalo atu ana tupe ua iai ona aluane lea o lea au auna ua iloa e ia le tasi ona uso au auna ua iai ana te nari e selau ona pue lea matitina ia teia o whape atu ina te ui maia ia tau mea ua ia te oe ona whapa ua tu leo lona uso au auna i ona vai wa ai o iatu ia teia o whape atu ia e whapa le pale mai ia tau o te tau iatu o mea uma a ua le mawhai o ia a ua alu matu watu ia teia i le whale pui mai tau mai upuia matu watu ia teia i le whale pui la le ki le na tatu tala noa ai mai le amatanga e lokai le mafutanga na matanga o fie ma mafunfana ma fealo fani a lewa no fuma loka a o lefta o man tatala ngfa ngai le matai ala zunga mamsang fa ngai le matai le ki la valea e tatala i oe fa sa loto i oe a baila le o mai le o le tatala ngai le le sio nauso ai no fuma loka fa nga se le ki le fa mangano a wale me fai oia a walu matu watu ya te le fali pui se ia te wia mai na mea wai loa e ona uso au auna o mea na faia ona la tu mtu ati nga ile wala tu o atu mata watu ilo la tu li o me umala na faia ona wala au atu ile o lona li ya te o fa pe atu ya te le au auna le ngai na ofa manga loina atu au me uma o ya te oe ina o e ai oi mai ya te e le te tau e ona e alo fatu ilo uso au auna e pei o au foi na au alo fatu ya te oe mai tau lia tatu au e tolu ia tatu tala noai amen ona ita i leo lona li watu ya te ia i e fatau ma oi se ia taui mai ana mea uma. E whape fo na whaia ia te o tau e lo ta ma o le langi. Pe a whai tau te le taitasi ma whamangalo. Whamangalo ma o tau loto atoa. I o tau uso pe a la tau wanga le anga mai. Nā songa masanga. Ese le mātango fio le nei tala. O le tala e whawha te oto.
A o le tala na ala o na mafua o na whaia e Yesu le tala whawhaata o tolea. E tali atuai i le fesili a Peteru. Mai Peteru. Pe whawhia e au na o whamangalo atu i le ua anga leanga mai. Pe whawhitu ea. Waila le poto Peteru lau sunga mapsang. Awa le tula fono wha rabai. Whaia onga ea o ao e whaia onga le tula fono e whapea. Tula fono a mose. E te tau ona wha tolu ona e wha ngalo le tangata. You have to give a chance 3 times to your debtor. E po le tangata o aita alafu ia toe. E po sisi fo ue yese me whale tum. Taun wha tolu. Awa vai e le poto tele o le tatu tamo o pita. Wale nofo pita Peteru ma wha tolu. Wale nofo ma wha tapo le tolu i le ono. Ua nofo ma wha sili lava i le tasi la na numele fitu. Aisea. E lo manatu wha peali i mamsanga. E le mana o a Peteru. Ine te ua sili a e. Ia sele lei e loa i tutonu o le au whareseo ma le au tusi upu. Nei lo ia. Wale dapo, a whai e o ia i le wha maa ngalo a le au whareseo i le dapo lea o la tōtu la whono whaono. A wha pepe teru. E wha sili asitasi, ia o sili hai lau li. Ia o sili, ia au ange i sili si whareseo. Tu ia le fitu i lau sili ai Yesu. A lalmentu, e whai atu le fitu. A e mai Yesu. E wha se lau iwa se fulu ona e wha mangalo. Lona winga. E leo, number is not the case. E le ta ua ia Yesu le numero. Awa nofo Yesu. Mamatua i wha te le awa tau wha tolo tuale numero fitu le a Peteru. A tula e fika. E wha se lau iwa se fulu. Wha se lau iwa se fulu nga e wha mangalo. A e leo le quantity. E leo le a wha inga le a e mana awa Yesu. E lo e Peteru. A le mea ia i loa e Peteru. Ele ai se limitation, ele ai se whaatapulaa, po se mea e fua i ai le loto whaamangalo le tangata e alofa i le atua. Your forgiveness heart and your love and your mercy upon other people can never based on any condition. Mene. E fua i lo uloa, wa umano whaamangalo e le atua. Po le ale tele o angasala alista nganta ia toe. A whaia e te loa ua whamangalo e le tua. E le whaingita ia toe ne whamangaloa le se fulu wafe ta leni. Blea na matua whau la i le aita lafu le ula lea. I le matai. Wa le tala whawhata o te whatatau i le atua. Mau. Malo uso maapsanga. Whatatau whapena. O au lea. Ua whaamangalo e le tua le ano o ngasala. Aisea. O le numera lea le tau mai i. E se fulu afe ta leni. On mamol ta leni e tasi. E pea male. O le ta leni e tasi. E fai asi tau ngata. O le ta leni e tasi e tolu se fulu kilomita se le mamafa. Tasi le ta leni. Ali liula whaatupe if we are going to, divert this amount into $1. Whaongala le tala US. Tātou te wawa aia ngai i le wā o le 50 miliona ma le 10 miliona. Le te leo le aita alafu le rile. Aisa, e se fulu afe tā leni. E le o te nari no si mela ititi a le aita alafu isi o nauso. It was just, I think it's allowed just 100 dinaris. Al te nari tasi, wanga al to tongi o le aso e tasi. Na e saua i le whamtalanga. Tongi o le aso e tasi. Olo nuinga. Salo pea, ma se fulu afe le aita alafu si. Compare la se fulu afe pe no se fulu afe foia. It's no comparison. Ele ai se fatu saina
o ta leni ia e se fulu afe ma te nari se lau e matuale ai a sona whātustu sei naisa ole matua i te lea lau ai ta lafu i le tua a le wa whamangalo le wa sau Yesu a wina mai e le tua o le tupu ia Yesu ana te whamangalo a wangasala Amen. a wangasala e tele Praise you, Lord. kua kele a wangasala pei fo i o oe matato uma tofu ale tangata male amount male te leo lana o ana wangasala se fulu afe taleni too much unbearable le mawhai o na tātou te tōngia le mawhai o na tātou tōngia ngā amount lo songa mapsa a waila le whainga Yesu o le tala le ala ua wha ngalo mai au ngasala i tele Yesu a ngalo mai e le tua au ngasala e ala ia Yesu na maliu moa a le ala ua wha sangalo i lista ngata la ma ke loku wakas le si tangata o lo wa ainga ma ufa i atu ma kuwa i ho le fia wha maanga loa oi e le ma whai o wha maanga loa oi to tongi mai oi ta lafu ai waila i le i anga fo i o le mene tupu a mapsanga oka na to tuli le tangata le lona matai he knelt na to tuli o le ata o le to tuli o le ata o le tapo inga it's a symbol of worship i o fefo iskanga fkoa umang tapo i ala tule fa mangalo fes tanga tafto uma na ifo fa mo to tuli ma fa tonga atu i lona matai have mercy on me aisa la affect e longa inga te lo a ele loto fa mangalo ma o le loto fa mangalo the consequences will be upon your family. Aisa, fa melang tala. O te alu e whaatau atu lo tō lua. O lau whanau. Ia e lofa mai. E leise meo te tongi ai talafu. I got nothing. I'm prepared to go and sell my wife, sell my children. Whatever I have, I will sell so that I can pay back. Ina ia to tong yatu lau tupe. Whamailo lang tala, alofa mai, have mercy on me. So a umang ta pua i le tua. A la tua ali lona, vai, malona le alofa. A vai atu lona uso, o lo aita alafu iai, wana o ni na yafe. A wala watu sau. E le ngata wala au sau. A whamau nofo matitina. He was violent. Nofo matitina. E le ngata titina. A o tu ulfalpui sio na uso. A le mea sunga mapsanga. E whaingo fia ona tu tongi e sitama lea. Le aita alafu le li lea. A waile te le. This debtor can be easily paid back. Few thousands. Maybe 10,000. Simple. Whaingo fia. And what about the 60 millions that this guy owed to the master? Whawhele ongo se fulu milionga lea o wela kama lea. Leo ke owai. Ile tua. Unbearable. Ele mawhai. Wa ile mawhai ongo o whasanga iai. I can't. You can't. Po le ale kele o lo poto, kele au mea ili tino, kele au ka alengi, tele mea ia toe. Ele mwhainga e tonginga wang sala. Po le afo le tele o mea ia tau. Ele mwhainga o tonginga wang sala. Le mwhai. I can't. I just couldn't pay it. Why? Too much. Tele. A o le alofa o le tua. Sa oi wha mangalo au. Wha mangalo oi.
Whamangalo mapsanga, whamangalo sau, whamangalo tātou uma. Aisea, ina i o tātou whamangalo atu. I le istangata. E tangi mai si uso e tango titina. Tō ulu whanpui pui. Ai whai mai i ali tāla le matai. Pe o te le i whaasao loto ea oe. Pe o te le i te tala atu ea. Oe ina ia e alu mo le sao loto. A o lea ua, lea le mea ua e anga leanga i lo uso a tangata. O lo ai tā lafu i atu, o e awa e le whamangalo i atu ia. Why? Why didn't you return the favor to him? The favor that I gave to you. Why? Why have you done such a thing? Your bitter, your violence, your resentment, unforgiveness spirit, why? That's the question. Why? Isa me wele fa mangalo iloso. Why? Isa. Faftai mane fa sota mali ne fiafi. Le mamafa o le avenga na tau ave ke riso. Lana sa ilinga malo. E uia ina ti ngā mamatui tui. E le ifai ngō fie le ala i malo. A o se ala fo iwa uma ona ia whata atia e tātou te muli muli tai ai e ala ilo tātou wola au auna. Ia mautu ma mausali o tātou loto. Le loto whamangalo. Sa e tā ua si o tātou malo Samoa. Le manaia o lo lato loto whamangalo. Ta ita ta te le masani le polkiki. Ai o turi vai maloi mata. Ina ia iai manuo le atua ia Samoa malana whainga malo. O ai lava wa tūla i mai e ta ia. Tātou tatalo. Ia whamanuia. O hafo ini mea o whaale tonu. E le te fo i tupu mea whapene. E iai le tāua. E eila asanga tāua e aona o tātou wia. Ia mo le tāpenanga mo le isi au ngā tūpulanga. Ai o le tāua ue pe one e tāua wa tātou wa aia le loto whamangalo nei tai. Si o tātou malo. Mai pe ona e tāua tamai le tūlanga o le loto whamangalo. E le amatai le ekalesia. O lo ua ia taritonunga. A mata i lota a inga. Amene. E a mata i to tonu o lo a inga. Wa wa umalitina, wa wa umali whanau. Lenga yeile teimi e tātou te leo te tele a isi no fuanga. Ai pea ona e tā ua le vau oe molo uso. O lau whanau, o lau tina, o le tamā, o naisi e kāle sia la ititia. Ina ia puna ai matangi ai le loto whamangalo. A le leila o na fau le whamangalo i le ekalesia la ititi. Tātou te ofo i ekalesia. E wa ai le loto whamangalo. Amen. Peila wa ona sau no o tama. E whaingo fie tele le tangata le upu le whamangalo. A ole fesidi, o moni ma whamaon. Langa ia ile si whamangalo e whamangalo nei. Ai to ita tai au. Praise the Lord. Ai mana ia le awala uma ona whatatia ke riso. E uia ina ti ngā ona a aolo na ulu i le pale tui tui. Ona a au i whau. Olo nei tui le tau. Ai manino i o lana whetalainga. Tamā ia e whaamangalo atu i ate i lātou. Leanga lātou te leilo le meu o lātou whaia. Mese le tā ua nem tā upu. Tamā. Loto whaamangalo. Loto whaamangalo. E le tupu lani ni moe fou. E le tupu ni mafutanga fou pe on e tā ua. New relationship. Pe ale tata la le ki le loka. Pe on e tā ua. E le whanau la le mea fou. E le tupu le moe fou. E le yeise mea mana ia e tupu i le ola o le tangata. Pe ale tata la le loka lea. Se ia fio ai ke riso.
ia la ngona ina le loto whamangalo. Yes. E ala le musunga le nganga pa ia. Amen. It's good. Ia pe o se whapopo lea. Lea. Hallelujah. Ia le se foi mea lea pe o ne e taua. E po loka hai whamani yanga. Wa lewa o na fia tatala malilingi mai whamani yanga tama. Ai sai tia ta ua i whamani yanga. O na o lea e loka ale mea lea. Le tapuni ale mea lea. Awai, o lo tā uso. O lo tā tua whawhine. Praise the Lord. Amen. Laso mamsang. O le tā tele i tonu o mene o a inga. Le whawhitau le nei o le whamangalo o lesi lesi. A mata mai a fo i tonu o mātua mwhanau. Amen. Tuangane matua whawhine. Praise the Lord. Auntie, uncles, cousins, auntie, mo foleleo in-laws me whapena. Ole matuai matau tia ole mele ole le loto whamangalo, leise loto whamangalo. Mai te lo nisi wau tau sanga, le mwhewna whamangalo ole tasi atangata ole la tau ainga. Tu e tono le kali sia wai, tumoi tangata ese. Tala noa mo whata waina ile, lau tala le temile, tono mea ni o ainga. Praise the Lord. E umatuale si tau sanga, sauli si tau sanga, masani whanga uwhaia le tala lea. O ainga Samoa. Masani a whaia whaale lenga kisimasi ina ua onga ngā. E onga ngā lo. Whikangisi lo. Ia kukulo, lunga whai fusfusinga masisiva. Ai ngonga kual kisimas. Ko ye foi singa mai mea msa fakai kai ngo singa saunga kupe. Ia po la lava e po kamai ki po la. Singa mai mea. Ko e vanga ku nga fu nga ka usanga ko. Si lo nga fu yo mai onga. Kwa ko fusfusi mo. Ka ngisia. O lo minga. Ele money le fa mangano. Ele money. It's fake. It's not real. Plastic. Ai mo kwa fafolinga ele moni. Al meni ol fa mangalo. Te lo meni ol fa mangalo. It's a willingness of your heart. It's a personal thing. Amen. Ol meni ol fa mangalo ele o se me fese ole ol feelinga ma oti al tangata. Ele interfere mai le tangata le fai ol feelinga. E te lo le leia o elo safa. Ma le polonga ngai te ai. Ilo le loto whamangalo. Ona whai lo leo lau whai unga. O le a release lo tua whawhine, lo uso, lo tua ngane. Lau whai whiau, ia wai pe lo pola vea koe whai mani whai whiau lau risi. Amen, amen. O le a wai fisa o loto. Yes, amen. O le lava safa. Amen. Wai le eise tangata e sile o na ti ngā ina. Nei lo oe lea te le loto whamangalo. Amen. Aisea, mai foi. Think ole a mamsanga. Think ole e feso lona mata upo e fa. E feso lona mata upo e fa. Olo i upo fa pe fa longo foi upo ia la au foi te wina. A auto wita foi po lusu malona. Aua e te ang salai. Amen. Aua ne ngoto le la o e ita pea. Aua fo ina tu ina tu o to se me mautu wai le ti apolo. Amen. Selmana yo fa yupona. Amen. Fa yona associate nga lu e tu fa tasi fa yupu ya ko amanga ye lo se outcome. Aua ne ngoto le la o eita pe aisa. O leita. E ma fa yona liu ino sa lenga uta ua mo. E feita i uma auto tato uma ele o tato ni angelu e alte me ita tato mene e o foi a Yesu na ita fa fia na ita Yesu tono tu spaia ita e expression e tulanga i lo ai ita Yesu fully lau fe ako fai solo me ala uri ngai kongo la e foi tono mal ita Yesu ita foi tato ai foi mai la o nga Paulo ita aua ete hanga salai. As follow mai etua, aua ne ingoto le la o eita pea. O le fisili, tau no fisili e lisi se minanga o whaiali mamsanga. So tato po Australia
O le ale umi e ita ai la ke siano. Na fa mai au ne ngoto la o ita pea. Fa mai le au ne tu atua se ava noa e mautu o le ti apolo lo loto. O le ale umi te loa e secure ai o le ale umi te ita ai. Mamsa. La sa o mam. La umi e ka ngaka Kensia. datri o le tu. O e no ka kongi angen. Amen. E ita. Ale umi, mata ale umi. Fa ita mamol city. Te loa e masani ona ula unga i le mato e kalesia. O le kewisiano. E 5 minute e ita ai. Oh ya, so le kele na angelu ko no kalesi. Ole wi ko la tata. Kele angelu le ile kalesi a mapsanga ni sam. Ole o tangata. Awone i fa mautu ina i de loto. Ya. Piola ta Italia na no tainga. Si awone i tele se. Awale o le tati o le ita de loto. Yes. O le tele fo na lo na afianga. Yes. Ai mana ia o le menta to stupu mai ai nei o tato ai ngai Samoa. Tupu lo fa fita o di tala no lo. Ya. Au le te wina yo o yesi yaso. Au la ule tala fa mato e kalesia. 5 minutes. 5 minutes ke. Wa mo la tali al tele o si va ngan kari marse minga ngo fa ya. Basta 5 minute o fa sole on kwa angel wala o ya. Ya fa mai si tasile tula, fa mai si ya tele ai matali nga sawa. Se per ka se minga le na. Ai matali nga sawa lo so mamsang. Aua ne ito e oso mai le la elisiaso. Ala te ita pea. Amen. Ai lo ai leo le ta ua tele o le vale o le si ao, ma le si ao. O le polea o le afa i lau te talo i le atua. Ma e moe. O wai le lope ke koe ala mai, pe ke ua e oki ika. Ke ua e oki wha ua koe a, ai se a wha mai. Aua ne ingoto le lao e ita pea. Lono winga. E mwhaianga e ita le aso atoa, ai te loa. At the end of the day, me whare ngai, fo lele, nai wha mai, mumori anem ta upu, mumori on whai upu i wha mai. Tau atua tātua ang sala. Ia ma me tātu te mawhitia i le atua. Awa o ia manatu mai. Na te wha maa ngalo ia e tātou. O lesi ka ngaka, se whai kula lau tala. O māku le pōle nei, wale wha mai, au nei ngoto le lao e ita pea. Lo inga taunga ngoto lo le lao, teimea ngoto le lao, wa uma ngā mara uta, awhai ngai ika mai le ongo le kai au. Ngoto lo le lao. Le lao e saun ki aru ki ko wha. Whai lo le atua. O le wha maa ngalo i lo uso. Wa le mo ki ofo i lo walu e ke moe a ngai ke ingo sis, ngai ke ika. Ala so mamsang. Ai se e ma vo faula il kanga leu a kor ka usanga la ika ilis kanga. Ko e fa popo ko ele kasi ai ko lua ko fa ko no se fulu. Ko se fulu. Ka ho kai se mafa. Ai foi mai. Umar ka usanga, lua ka usanga, ko lu ka usanga. Ai fa popo. Ai ki leng fa popo ko ke le ngaka la se kia mai kai. Ai foi mai. Awane ngoto la, ola utali la. Aua nei to e osoa ele la i lisi aso. O lai te ita, e sa le la whai lau te talo. A whai alai ke ika, lo inga ngā e ke moe le isau kakalo. A whai la whai isau te talo. E le o la ngona e le tua lau te talo pe a whai, e te ala e ala tae o lai te le i wha manga rolis tangata. E se le tau o tele o le vale o le moe, teime o le moe peaceful, la e moe. Mai, e me o le oti o le, when you sleep, you are practicing how to die. Ai alu ke moe. O ngā ua e whakai kai o ngā e oki. Wa langa ke moe loa. Wa i le ai ama se mea ke koi loa. Pe ia ngā ua e oki. Ale mā ngia lao lo wala mo i le tae au. Ua makua i mā lava lo loto. Le ai se mea o e toi ti ngā i listangata. Awa fo lau e wha manga loa. La ta wha i ula maa psanga no te tala i leo le tala inga. Te tasi a se mele tau. Ia, sa mai sa. Ma nei a leua we tala al tam ta upu ala deita. Ai fa pe I dal ke wisiano e le fa ma ngalo lo no uso. Ai mala ma I fori tai au fa pe u mali lo no uso. Ia. Fa pe na misa nei. Tau ai misa nei. Fiusio no uso si e sa we fa ma ngalo. Ai le fa ma ngalo. Ai le fa ma ngalo. Ai e mala ma I fori tai au. U mali uso no uso sia. O le la se mea e tupu I le vale.
A koe kangi lo le lile, vai lo se la au kai lo. Le ka masau papa kiso. A koe kangi au we lo la le lile yo puso sionga. Yo menga ka un fai ai fa kanga ese se a voi se kula fani. Wa mele to tangi pelo. La na lewa maliu sio na uso. E au no ma se upu e fa mangalo sio na uso. Ia pole tua fa fine fo. Kau kia. Winga tama wal late fa mangalo. Wa matua i tuai le na fa mangalo. Ya wo wal wakule la ko sa, ko wakule ko sa, ko la. Oni. Ya o le. E man teulia pengo va. O leita umio na tu ile loto le tangata. Ya me se la e worse pa fa ele ko kasi ga kala ika ya. Wa is tangata fa penga ele ko kasi over se furu ka kala fika il ke me kasi. Kwai mamma fa o le avenga. Lona winga a fai ngei o le a fia le ale le o le ale fa mangalo ai. Te lo. E a fia ai le mentally, a fia le physically, spiritually, e a fia uma ia le vaenga o le tin the holistic human o le tangata. Ile me e fa le ango il mengi o le loko le fa mangalo. Al makua very very dangerous. Makua makau kia. Ai sa langa fo le ke lo me piku siringa fia le mele o le mafau fau o le loto le tangata o lo ma fau la tao e fa matala ili la titi ai le loto le wingo le upule le fa mangalo mene ele upu eleni e sau ai le upule o le fa mangalo fa mangalo ai le ole le fa mangalo o le upu e leni e sa o le upu leo le wha mangalo po le fokiv le ufa Britania. O le apoluo. Apoluo. O le winga la o le upu leo le apoluo. E lua upu o lo i eitu tonu usum tu whawhini. O le apo means to untie, te tala. Luo means to release. Whamamulu. Mamulu fa sa loto pe o sa ta vole le fol pui o le tala le pa e fetu lo uso alu lo o e mangalo release pe la tol pa unta o mangalo o ta wala ole o ta to ma fo lo loto e le ta o le upune fa mangalo e se le ta o ta tu tala no ai nei ele me ta ole tinga ina i o le tangata i le loto wha mangalo. Aisa, e wha pēle ata o le tūlanga o le loka ina e ta ita o le tele o tangata i e ta te ita i amamsang. Pe tō tasi, tō lua, tō tolu, o la ta te wha whale pui ina. E se si la wha upunga. So se mea e te alu iai. E te alu ama ave tangata ia. It's like o le mai o lima e lua po o lo lima e tasi ia ni maia e tofu al tangata lea e te ita iai ma maia ia na e alua le so se mea e te alu iai e te alua ma ave pe o se ata foi lea e te le o to soa mo ia ngi maia a o lo ma fau ke le o releasing ala ke alua ma ave o so la fan pui oe na e loka o ngo lo ino ma lo ita iai ai ole teimi lava ole we ready e fa mangalo tangata po ni tangata ia e fa ko fe lo pa to tasi a to lua to tolu to fa to lima o no winga e ke alu ke fainga luenga la ke alu makoso ko lima le le lo poka au pe ko ya ma se au au e se si mai o mai e koso fo lele mo se fa te tinga wa ko ke singa ka lo ku fa penga o mo kwa i ka le fa au kwa le ama se lo to fa ma e alu ma koso e mo le fa au langa venga le ya me mo ya wai lava ngai te e ngai te alu ma bo ino we le fi vai ai ino ya te alu ma vi you're carrying them le teimi o le ai sauni ai te tala le pa ma fa sa loto luinga la le apo la usunga mamsa o le te tala o le loka man e le fa la se senga mo lo tango te tala lo di male ta ai le mai le pitol mai fo le open wa unloose le winga nga le apo means to unloose ia po kala fo le loka
Ale upulo na lua la lima msa. E se le taua. O le luo. Luo means to release. O lono winga. E le ngata o le ua te talanga. Awa e kango fo i le piko le maya wha mamulu. Let go. Release le maya. Amen. E le wha ema se senga maru ngofu mga kala le whai ko koa i lau ki. Ta tala le whai to toa. Mai whai atu lo uso. You can go. Go in peace. I love you. I will never, ever going to hold you back. Never. I release you. I love you. Go in peace. Lo inga lewa e whai ai. Pai ma po whai le upu wha. Mangalo. O le upu o le panguta. O le upu wha panguta. Mangalo. A le wha. O e lea wa i le authority. E le pule. E te tala ili whai pui pui. E wha mangalo le tangata. Wha mangalo. O le panguta sa ungi lo la aru la inga. Wa mangalo. Asang. He's free. Penga uma oe. Lea te ino i sisi pe a whae wha whonga mai. Ngai te alu matoso si o uso. Si o tuwa whine i au maia. Ngai te loka ina fo i lau pā. Ua mea. Ai ole teimi a te whai e tuai. I love you. I'm going to forgive you. Lono winga. O e te tala le loka. Po o te tala lau pito mea ngai ta i lo lima. O al ko kele lau kako. E ka kala. Whapea. Bui ai loa e ka ngaka o le woko i lalo. Woko i lalo le li lea. Longo winga la aule kia ulu winga aule la whai inga i le mele. Koe vave lor kai ai. Koe kai ai lo le ai. Se longa e mkwa ko kuli. Se longa e mkwa ko kuli. Mai le li lea. E leo se whamangalo lana me. Leo se whamangalo. Ai ole teimi a fo whamangalo longa o lau personal decision way. Mele le ima se deserve inga se whamangalo longa. Le ai. O whamangalo e sau mai le tua e whamangalo i lisi tangata wai o le willing heart o le tangata e whai atu ai i lisi tangata le mawhi fia ma kele anga sala o lofa ia oi ki ngale kele au lofa ia oi I release you go alu loa I love you ke le ko e mawo whau ia atu ai fe rata ma e tau mai dale mai ana lo le fili wa mea ole nga so ko nga mea pa wa me ole maulai mau ile wo le sipiko a ngai ke ia wo mea o longo winga mku wa if I've tried the pese fo ile tanto te fa longo Jesus break this chain shako la tala ina pe ia ni so fia bala mai fo ni fiafi ai fia lau mai so fina ngalo ni fia fil ta tum ta upu le tai ta tum ta upu te lola va ai le vas fo man vas un tu atu pa fa ile mai al ta tum ta upu e lo sa ta to lau mo ma sang ta lu fa lau hello fa ele on sai mai to titia to sau ia le ta to ia sau il no fo la le o sa fo mai sau ole ele no fo ai fa malulu atu ile tatu bolau ia langa le watu ia tatu insingia e fa fo ile au ia ai a saulo sau ia ona te talatu le em fa po se stato 5 minute mo tatu sili ia il tatu taimi ai fa ia tuai ia le sia o fasi slanga el taimi lea a fa tali sau moni tatu walau leo wa to ya no atu tatu leina ya to walau mai leo wa wal tatu leina el taimi lei walau mai pa fa yo e fia walau mai ya fa talo fa tu tatu walau talofa ya oile sa no fa moli oi o maua mai o la no mai o maua sa no mai maua so ko mangia lo sunga malo la so fu malo la pa ko lo sunga mo ya peole o vai ngale mai kau e peole ki a ko anga ole
ole o vai nga uma ia ole whamanga Mene. ole o vai nga uma pe ole ika ai e ni vole ole e alo mole me ole loko mawala Yeah. Mana ia. Praise the Lord. Mana ia tele. Mana ia. Amen. Nga ka o Paulo le ka sia lipi de lua na ile di makausi Yeah. Yeah. Ape yo ko mo fo ile mga saya se pa mo la lo ye Amen. ya ole mo la lo nga ole lengo fa lo le manga ye fa so ole afianga nga ko mo ka ko ole amale ali kelio pa ngai wa ke ni fa lo ko amale pero sekulo Maliela. wa i se ne fa i se ya ke o fo ya o finga nga e di fingo finga nga e ki a ko mo ya e fo tanga ka al fo de kala e pe fo ya i a ko fo i di so fo nga fakako ya e tanga ka nga ya nga le ye ai fa mi se ne le nga Yes. Mali. fa lo ku ko nga o e pe vole le te e si vole le fa o ki mo se kulo pa Yeah. ko a kala ma me fai o ai amai nga isu o nga me fa ka ina me ka ko pe o me o makwa alu la lo isu Amen. o le mawala lo hola nga o le sawa isu nga o ai nga makwa masa sai lo ki ngo se kulo nga makwa pu ya le la ka ko nga fa yo kala se o pu la pu lo ki ngo Ai le pupu. ya vai la ya Yesu nga i ua nga makua masa sai ki ngo Yesu se kulo pu lo ki ngo au o le kau nga makua pu o yo vai ai nga alu ai la lo le fa pe Amen. ai nga mai do fa so o le ki nga o le ko po Yesu lu wal sa ko pa manga Mana ia. Beautiful. Amen. After mo. ai fo le kala wa i wala ko le lo me wala ko Yeah. ya ako me fole ke ele kenye e fa ye le sir kala ele o mai ninga ya la ki nga ai ko Yeah. Boni. Saturday. ako wai ko me nga le fa pe ye fa manga lo ki nga la nga ke lo lo la me la fa le ki nga ai ko Yeah. ai sa o la ma e fa so o le va nga release away ele afia ia ai makua ke le afia ngo ka ka fa ka fio Ko sa loko. Ka sa loko mai le venga pe afa mangalo a. ia ai le ma ia nga inga minga le kwa ele mo fa inga ko fa mangalo le Yeah. Amen. ai fa fia nga ele ole e ia va ka nga wa le fa inga ko fa fa mangalo ia pa ma e kwa e fa ia kala nga te afa pe wa e ma so ka inga le a ikamale ku ole skepunga fa ole ka man ku fa Boa. e fa e ele ka ka u sa la wa ka kala mo male ku Malo. After mo. Te tele lava molo fina nga. ya va pe mai va pe ia va ai pasta le wa mis ai fa pe ke le ka u e umala kalo fa pe mai ya le ngonga i ngo Amen. si wa nga wa e ka u le ngonga wa bilis foi lai Amen. Seki. ya ma wi fa so After mo family le tua. Te fila ile va yaso. God bless. ya Talo fal bala au. Ya, na lole se fo munguia i lo sungai. Pa fengai na. Malai le kel fong. Oi. Malai. Malai. Talo fal malai. Via le Ya, tua. se fo munguia ngai fes. Lange matafi.
Ia, e koluanga I vaenga o ke whasoa koe sosoangi hoi ni mea ole. Loko whamanga. Mene. Awa ale me whai mai kongo le loko. Umanga mai le tua mol mea ole. Fui wio ya kako. Ia, me mo mua ole, a mai le file mua ole tua I lo loko. Mene. A mai le anga malu. Ia au mai ma le ako. Ma le loko whamanga. Ia, o mea langa e awai e le whai ale si. Kanga ka whai le masangi nganga. Men. Ia ho. E whamanga lo ai lenga. Boni. Boni whamanga. Ngawinga, e le mongi. E le mongi la le whamanga lo le. Amen. Ia lenga whikalai ia. Lenga sili pe ke lu ya Yesu. A whaianga langa mai lo uso e whawhianga. Ia mai Yesu. Ia whawhiku ngafulu ngisi. A kako ku ul so fuanga ngai kako ke ia ilanga le kau ke lala. Nga winga e. Fiku asolva ya so lu fu fai ku la kaunga e. Kau si il fa manga. O nga mo le ol fa ngumela le manga o Yesu. Mene. Ali. Ya e fa nka ya ka ku nga kau si nga fa ngumela. Awa e se al kai mi kau kala. Ya o longa o Sofia ka ko ele. El file lolo. Amen. Yang ngalo ako ala ai ka ngola ku le file mo le tua e se alwa I mo e pe au po paulo. Po fe al mek fe alwa I o fula le file mo nga mali malanga malu. Alo. Ya e fa ngo fie lola yang ngai fa ma ngalo ngale si o so kana. Ya pe ola ka so so nge kule ka. Tai mo le fa so ma tango fi. Tu fe lai foi leva ya soltato. Ya so fo mo ngai lo sunga mo ngai ho ya. Ya fa tai se fo. Pa. Tato fatalo fatu tato lau, talo. Ja. Man vierta sa foula sunga poni pa pe polo pa taul ne sia. Antonina. Talo fatu. Ja, man vierta sa foia toltina. O misia oi. Moyana. Oi Moyana. Oi, ja, sa no Moyana. Ja, so fo manui ai lo sa se lo le neia fiafi. Ai, apetai tele a molmetau. Pai monia e maua peale nei mata upuma pai tau foi mai loa. Ya a o le stangata e maua ile melea poni. Sele ese o te tali tonu I lau saunu angale no fai. E fai mai ya o le kirisiano. Ja. O foi ele ma faina na o mau se loto fa mangalo. Na liela. Ai lo pato a o mai ia maua foi ia le a foi nele lo tumale e kale si le ola mai ia ata e fata ita e lunga foi le langon a o la ina ti ina ma fakia pe pai mai se seme ata te taimina e ka te fia manga ai kauna sui te mi le ia ai ata fua tu ia ole tangata o lo ina faina tangata e mana ai tau na sui e kai mi ale a ole ali vai mai e tele ngeselo na to sa ai tele pelo nalo Ali. ai o la into sa le ali to sa ile me ngata ile awa fo ilanga ole ali e ole alo fa fu ma le lo fa muti val e ke mi la ngi ia pon ia o te mako o te ta o tua e hauia e pe wa ola le nganga fo ile ina ua po le ala vale me ai fai ele ma fai no tu ua lo pe le sound nanga pe on fai mai ortus awane ngoto le la o ita pe awo fo iane e faia ia lo to ma se me ba wa ti apolo awa fo na la fi te apolo ta alo ia te o I taimi uma ai e mawalo fa mangal ia e a fo ine ole ali ia ole ali ole loto fa mangal a ole mor tangata
Ya tak fa tua ta ita ele ai esel matango fi ole mta upune ya tai lava moena ia tai mo lo fina ngalo ai si tuna tu la no ina isi langa le umo tatu tai fa tai mo lo fina ngalo matango fi o jol tina ania telen toi filai foi le vai sfo el matanga ne ya tua tina fase fo ya sal to lo tatu la wa sau ya fatalo fatu tatu la Tara fa pasta, ora uso. Oi, e malo Peteru. Ya malo Lena. Eu sou anga Yesu. Tara fa foi pasta mapsanga. Talofa Peteru. Ya mira so. Ya manuia fa aftai. Ya ora uso mongi ya pasta poni. Ya lele. Ole ita. Ia. Wa so euskaria leiso wika. Ia. Au sa ngi ranui. O keika te ngaksul minuke ya. E 2 minuke uma eka. Seki. Ya la ba. 2 minutos mas 4 minutos leita. Euskaria ke kala ele finga ya wasal ngul balele. Ya ole fa mangalo. Ia. Wa kumulo poku I pasta poni wa kumulo poku me fa mangalo. Oka. Man. Mana ia. Good news. Ya lele. Ya nga. Ya ole le. Ta toi velai. No fatele atu. Ya. Ka fele ai as kemila ka mai. Fa mangaloi nai fine. Woloa. Ya ole le. Ya, se foi ya. Fa se Peteru. Ya, fa tai sau. Ya, fa talo fa tu tatu wala mulmuli. Talo fala. lo fatu lo sunga poni ape fuele Tonina. Tanga ia. Oi, mahalo. Wala o se atu lo su fonga ya moana ya o lua lava. Lango tatu po kalame. Sa no mai langa lo mo tatu taimi ya. O mai lo wa noa. Tonina. Sa mo lo wa noa ya mo bon fa mania tu tau sang. Faftai. Na fo. Ya ezilia tu la vai faftai limta upumana ya nei. O wa mataina I fole pai ngā malanga nei tau sanga. E sele mana I olu mta upo tai nai fo ya wai. Yelele. E mataile fo launga nei tau sanga ia vi ia lava le atua. Aftai fo I mole pese na mataile sa tau maputanga. Oni. Ia vai. Manatu nai tina se whaapetai mole atu ia o losunga kisua mta upumana. Yelele. Ai ga manuia la valonga luenga Aftaitele. Polo fatu. Aftai. Ya manuia la val poto fatu. Tai tonina. Tatu fala le vai so fua. Ya, famaru watu ile. Ya, de auto mo mela no tatu. Ya, am telo na mai asau aftaitele sau mole. Ya, nisi olo tau fai mai tatu por clamele fiafi ya. To e tau fai mai le vai aso no wa mai al tatu temi. O le aso tai ao e amateina ai ia le onga mua I le Bible College, ale Auckland Pacific Bible College, I le fitu le fiafi. Ia, vai pe o oe lea e te tauna e sau e te aonga e su e oe, e su e le fionga pa ia le tua, wa le whangai no oe mo le finangalo le tua. Ia, na tau ngofi e lawa le pili, a mata tai ao le fitu le fiafi I papa toe, ia le tatua onga tuspa. Ia, lo manga lue mse tasi o auna ia e fapenao na o awina ia le upo le tua maua failonga ia e vili mail tanu mela o lua tasi o lua lima valu tasi fa lima pe a fai fia o awina oe e le neitausanga I le aonga fa tuspa ia fa Samoa le ngata foi lea foi e alala I papakura ia mala au mali telefoni pe a fai te fia away I Bible klasi e fiafi a mata I le masin fou ia e papakura pe a whai o le area na ne te au mawai wala au malta telefoni o lua tasi o lua lima valu tasi fa lima ia e whai loa atu ia le no whanga manisi details o le whai moel na I Bible study e fia whai I papakura ia walawa le lumna I fhoi o le tau whenga al nei whala puputonga ia nei teimi lau songa mapsanga ia whai mei start taru pupu e whai walta lango o malta te Praise the Lord. Fa umata pol kalame le. Thank you, Jesus. Efeso e falon fa ibuto suma lua. Thank you. Be kind and compassionate to one another. Forgive each other, just as in Christ God forgave us. Yeah. Yo jo fe fanga lile yai. Ia fe muti vale yai lo to alofa. Ia fe fa manga lo ai o to. Thank you. Fa pe ona fa manga lo ina o to ele tua ya kereso. Tai tama. Thank you, Lord.
umal luenga ala ufanau le nei afiafi au na lo mātou tua. Ia oe le tua. Tu maulava ia te oe le vi inga o le whamanua o le whanetanga lo mātou tamā. Wala au ia te oe ia whamanuia le nei ala leo lo mātou tua. O lo whailoa tuai ke riso i le lalolangi lo mātou tamā. Hallelujah. Whamanuia fōi i la au na lo ngalue le nei taimi lo mātou tamā. Le sunga ia sau lo mātou tamā. Anga le lei ia te ia me se siona a inga lo mātou tua. Au ia te oe, anga le fo i tama ia poni, tama tai le ngata fo leo, i mātou uma lo mātou tama. O e na whaalongo longo i lau feta lai mai, e ala i lau upu le ne iafi lo mātou tua. Ve ia lau upu e o se meli sua malia i o mātou loto. Tuto ina i se ele le na ia tupu, mafua lo mātou loto wha mangalo i nisi o wha penao na o mātou wha le tonu wai tamā. Wha moe moenga le nei ala leo mo le anga i luma i o manuia lo mātou tamā. Stemi fo i mātou fo laua tulunga wala tai mātou lo mātou tua. Wha manuia ia Samoa ma lana whainga malo. Manuia ia Israelu lo mātou tamā. Manuia le nei atunu o lo mātou nopi a iai. So o se Samoa fe lava o iai. Ia iai o manuia lo mātou tamā. I le suafo le tamā. Le alo malenganga pa ia, amene, mamene. Ia, Samoa, le tunu pele usum tu whawhine a kiriso le tātou Paul Clamel na e le nei fo iwa yaso, amata ai le tātou wholaunga le te usanga. E le whamoe moe, ia, o le a tātou to e whtapai fo i le tātou Paul Clamel le songa fua, o le aso nei, e vas fo, ai mo le teimi, ia o auto auna nei, sunga ia maapusanga paila, ia mo lau tangata, poni fono ti, whasoi fuia mo le teimi. God bless you all.